Wansarok bukung kolokrok chini Maharaj no raja si hwnya, bo si raja, raja, raja ni ideology, raja ni naharmung, raja je khaimani hi si sawi tongo hai si. Bukung kolok phaiwi si, bukung kolok join rwwi si, omo hai khe raja, raja, raja hi chini Maharaj no hwnwi tongo. Onek khusi, onek khatungjaknai kok hai si. Haini bagwino je age okra chakra bura rok sawi kwlangmani. Duniya swlaijaknai, duniya swlaijaknai. Je ageni hai tongmung chamung jotono kiphilwi phaiphinai chini Tiprasarokni sakao no, chini Tiprasarokno joto kisu chini je manthai sokthai tongmani manani, phaising thangwi tongo hin sajakmani omo kwbwi kok wngnai hin ang puito khlaio, uansugo hai si. Khulumkha joto Tiprasa ani video nai tongnai rokno, chwng khe norok thumbnail to nukkhana, ang twmano swiwi tong, twmano photo rwwi tong. Khe chwng tabok je chini TTAADC election paimani ulo chwng aswk khe buini bosong hondi, chini Tiprasa hondi, joto borokno chini khachuksa bubagrani loge o, bubagrani ideology no hamjagwi, chajagwi, bubagrano loge rwnai hinwi nai Tipra Motha bo join rwmani chwng nugo hai se. BJP ছেড়ে ত্রিপুরা মথায় জয়েন করছেন তাদের জানাই স্বাগতম। আজকে বিজেপি ছেড়ে ত্রিপুরা মথায় জয়েন করছেন তাদের জানাই স্বাগতম। 55 ফ্যামিলির 154 জন ভোটার আমাদের দলের আদর্শকে ভালোবেসে আমাদের দলে সামিল হয়েছে। আগামী দিন আরও আমাদের জয়েনিং সভা জারি থাকবে। প্রত্যেকটি এলাকাতে আমাদের আরও জয়েনিং হবে। আমাদের সঙ্গে আরও কথা রয়েছে। বিভিন্ন জায়গাতে আপনারা দেখতেছেন হাজারে হাজারে হইব। আজকে এই রাইমাবিলিতে আমরা চাই টিসিএফ এর দ্বারাতে এবং জাতি উপজাতি মিলে আমরা বিজেপি সিপিএম কে এখান থেকে শূন্য করে দিয়ে দেব, এই একটা আমাদের আশা। Joto jaga rogo no chwng join rojak, join khlaijak, joining program nalaijak, bo hai khe mangno nugo hai se. Every constituency, 28 ta constituency o wngya phano 20 21 ta hai jaga ba constituency o jotono jogdan sabha eba joining program khlailai tongo hai se. Twmani bagwi omo hai wngkhana. Twmani bagwi aswk burum burum tabok ADC election paimani ulo bubagrani party o, bubagrani naharmungo twmani bagwi phaibai khena borokrok. Omo jara sinai, jara bwkha uansuk tongnai twmani wngkha, twmani sokkha. Jara sinairok, norok kisa comment khai sadi, twmani bagwi aswk tabok burum burum ADC election paimani ulo bubagrani loge o joining khai phaibai kha borokrok. যুব মোর্চার মণ্ডল কেশিয়ার ছিলাম এবং 18 আগের সবচেয়ে পুরাতন কর্মী আমি ছিলাম। কলাছড়ার মধ্যে দু একজন যে ছিল, এর মধ্যে আমি প্রথম। নতুন দলে এখন আমরা রাজার আদর্শে কাজ করতে চাই। এখন রাজা কি করার, রাজা যে প্রতিশ্রুতি দিছে, ওই আদর্শে আমরা অনুপ্রাণিত হয়ে কাজ করতে চাই, রাজার আদর্শ হয়ে। আমাদের সঙ্গে প্রাক্তন বিজেপি মেম্বার আছে, তারপর হচ্ছে তারা সিপিএম এর বড় লিডার আছে, মোটর ইউনিয়নের leader, x member, তারপরে বিজেপির এই দেখুন মেম্বার আছে, তারপর হচ্ছে আরো লোক আছে অনেক আমার সঙ্গে। টোটাল কতজন আপনারা আজকে জয়েন করেছেন? আমার সঙ্গে এখন 40 ফ্যামিলি জয়েন করছে। Omo kaisa changes se si. Bwskangni 2028 ni no twiwi nai. Onek tabok 2028 o BJP sorkar paima wani tuknai hai si. Naidi norok joto bo nugo social media o, news media o, YouTube o, Facebook o, joto jaga nugo hai si. Twmani bagwi aswk borok hap paikha, ang le pal mali hai si. And nugo ang miya phuru bo same, nini Kolasora, like Sabrum hai o, nini aro jaga o buini bosong, wansa bosong si, tabuk Tipra Motha bo join rwi tong. Twmani bagwi omo, bahai khe, twmani bagwi BJP no borok kagwi, BJP no yakarwi, twmani bagwi Tipra Motha phaiwa nangkha. Wansa si bobo, chini tribal, chini ST, chini bukung bara, chini Tiprasa ya, wansa borok si, wansa bosongni si, Tipra Motha bo join rok phaio. Twmani bagwi omo join rok phaimani wngkhana. Ki ayang dige borok ma thai sok thai maya, ki ayang dige borok no ottachar khaijak tongo, ayang dige borok no je borok sanmani, je borok muchungmani hai khe khlaijaya, twmani bagwi borok join rok phaikha. Wansarok, bukung kolok rok, chini Maharaj no raja si hwnya, bo si raja, raja, raja ni ideology, raja ni naharmung, raja je khaimani hi si sawi tongo hai si. Bukung kolok phaiwi si, bukung kolok join rwi si, omo hai khe raja, raja, raja hi chini Maharaj no hwnwi tongo. Onek khusi, onek khatungjaknai kok hai si. Haini bagwino je age okra chakra bura rok sawi kwlangmani. Duniya swlaijaknai, duniya swlaijaknai. Je ageni hai tongmung chamung jotono kiphilwi phaiphinai chini Tiprasarokni sakao no, chini Tiprasarokno joto kisu chini je manthai sokthai tongmani manani, phaising thangwi tongo hin sajakmani omo kwbwi kok wngnai hin ang puito khlaio, uansugo hai si. And sudu Sabroom ni Kolasora ayang phaising siming join khlaiya, buini bosong, wansa bosong ba joto Tiprasa hondi, twma hondi, joto ayang digi siming join khailaiya. Chini borom gwnang MDC saheb Ata Khotrojoy Reang, boni Raima Valley hondi, boni Gonganagar hindi, joto jaga ayang digi bo join khlailaibo hai si. Norok nukha na hai si, bwswk dorok khe borok chini Maharaj Bubagrani naharmungno chajagwi tong. Chini Bubagra kuno dino religion no twiwi party khlaiya, politics thwngya hai si. Divide and rule khlaiwi bo politics thwngya. Kebono nwng o jati, kebono nwng o dormo, kebono nwng omo hai jati se nwng, omo nwng alada mangnai, omo hai khe bo group vision khaiwi nai, bo party no thwngya hai si. Haini bagwino joto chini Tiprasa hondi twma wansa twma joto borokno Bubagrano hamjagwi nai, Bubagrani party o join rw hai si. Karon onek borok tongo, o world o, o dunia o onek borok tongo, ang religion no twiwi hamjago, ang religion no twiwi nai politics thwngjak hinkhe chajakya, omo hai khe wngjaknai rokbo tongo hai si. And kwbwi kwbwi nwng religion ba nini caste rokno twiwi nai, nwng twma jat, twma tribe, he, nwng twma dormo khlai tong, omo hai rokno twiwi nai jodi politics khai khe, o politics khainai bo tola kwlwgwi, kwraiwi bo ma thangnai hai si. Haini bagwino chwng nugo, miya aphuru hai rogo Raima Valley o chini MDC saheb, chini Ata Khotrojoy, bo bo joining program khlaikha, je wansa rokno bo bo lamsogwi nakha. Kwbangma boni thani wansa rok join rwmani chwng nugo hai si. Khe omo hai rok twmani bagwi wngkha na, twmani bagwi ADC chongmari paimani ulo, twmani bagwi aswk khe joining program bangkha na Tipra Motha o. Twmani bagwi bangkha na. Omo se nirok kisa comment khaiwi sadi hai se. Ki public rok, jonosadharon rok, jonogon rok bwskang 28 o le jepha khe Tipra Motha no state government ba sorkar phaisinai hinwi uansugwi de, o TTAADC chongmari paimani ulo joining ba khlai laikha. Omono bo kaisa chinta khaisokjaknai kok, karon ADC chongmari o si already 24 ta seat nawi nai borok kwplai wngjak. Khe 24 ta ni jaga o ba age o je assembly o MLA tongsago 13 jona, 13 jona ni jaga o dui jona yakarwi khibiwi kok khlaiwi phataro roi roi phano tei 11 jona tong. 11 jona ni jaga o phano 13 jona o kwnwi rokni jaga o tei kwnwi no bacharwi rodi, phiya borok painai, borok jitinai, borok kwplai wngnai. And Tipra Mothani no 13 jon MLA to tongo. Boni pore tabok 2028 o uansuk sokdi, uansugwi naidi, naharwi naidi, phainai phainai hai si. MLA 13 jona bai thakya hai si. Bwskangni 28, 2028 o je Bidhan Sabha election o, assembly election o nini 13 jona MLA bai thakya hai si Tipra Mothani. Omo hai khe uansuk sogwi, omo hai khe sisogwi de chini public, chini jonogon rok ba Tipra Motha o ADC chongmari paimani ulo join rok phaikha. Ani bwkha o khe ang khe bo hai khe uansuk hai se. Karon lama no horliya, kebo mwthang maliya, kebo phiyok mana hai khe ma tongjaya. Karon jephru phano nini religion no twi, jephru phano Hindu dhormo no twiwi, jephru phano nini nwng Debbarma, nwng Riyang, nwng Koloi, nwng Muslim, nwng Jamatia, omo hai khe khaklaiwi no politics thwngjakmani nugo hai se. And tabok je state government, central government o tongnai to, borok to jara public, borokni uansukmung, borokni naharmung no to fulfill khaimani thangsi thangya. Borok je public rok demand khlaimani, bono rowani se thangya hai se. Simple kok Tripura rajyoni kokno sa hai khe, chini Tiprasa rokni Roman script bai khe swi rodi, Roman script bai khe question paper rodi, just chwngno Roman script bai khe allow khai rodi. Omo se si khlai rojaya. Omono Tiprasa rokni demand, omono student rokni demand. Twmani bagwi borok omo hai rok khlaiya ba? Haini bagwino joto Tiprasa hondi, wansa bosong hondi, thuruk bosong hondi, jotono tabok join khaiwi tongbaikha hai si Tipra Motha party o. Twmani bagwi omo? Ang aswk swngnai twmani bagwi. Ani bwkha uansukmani to ang sakha. Jehetu 2028 o change wngani bagwi ba swlaijagani thangwi tongo, omo haini bagwino joto borok rok tabok Tipra Motha o join rok phaibaikha na hinwi ang uansugo. Khe nirokni uansukmung le bahai, kisisa nirok comment o khai sadi.